Good day, Philippines! Hello, Region 1! Aloha, San Carlinian learners! Airing live from the Mango Bamboo Capital of the Philippines, San Carlos City. You're tuning in to CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner, where passion is the key, learning paves the way. With our division mantra, developing creativity, maximizing versatility. This is your CCN Broadcast Center. CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner. Maabig ya agew ed sikayo, ogogaw. Maliket ak ya ibiang ed sikayo so webcast video lesson ed MAPEH 3 Health, kumatlon quarter, unaan ya module. Siak si Cipriano L. Arenas III, kaiba yo ya mangigiya diad panebat na module yo. Komon akaparaan la so module yo, say lapis tan papel, insan say gadget ya usaren yo, ta pian makatombuk kay maayos ed sayan aaralen. Natan, ogogaw, gabay kon iparongtal ed sikayo so getma to yan aaralen. Say getma, naipiguram so kabaliksan na sumasaliw. Aya et wala so tema ton say kabaliksan na sumasaliw. Antis tayon onla ed say aaralen yo, ogogaw, gabay ko ya suboken ti ni kakabatan tayo. Dia ed suboken, say gawaen yo, ipigura iray sumasaliw. Kumusta? Asumpal ki la? Ditan ed kahon, say gawaen yo, ikarga yo iray pangipigura yo ed saray sumasaliw. Natan, oras la ya ebatan tayo. No ontan ey so ebat yo, tipakan yoy sarili yo, ta duga iratan a ebat. Amtak ya wala ni ray arum ya ebat yo, sarag yon ipacheck itan ed saray bumabangat yo. Basaen ko iratay mungkahi ya sagot, anta toy Ma'am Budget. Say sumasaliw, nepeg ya matalino. Say sumasaliw, dapat mausisa. Tan say sumasaliw, ag manisia ed anunsio. No araratan so ebat yo, say gabay toy ibabaga tan, dakel la so kakabatan yo ed sayan aaralen. No daiset so nala yo, ag kayo mapaga, ta aya so aaralen et parad sika, kanyan sirin mantultuloy ki labat. Natan, ogogaw, gabay ko ya onla ti la ed ditan parte na module yo, diad pawilen. Basaen ko so panumbukan. Basaen iray produkto tan serbisyo, tan say rason mo akin et inusar mo ira yan produkto tan serbisyo. Gawaen iya ed dilin papel. Akaparaan ka la? Kumusta? Asumpal ki la? No bilang et napeperesan kayo, sarag yo ya pindoten so play tan pause ditan ed gadget ya usaren yo. No onyay so ebat yo, Duga kayo. Say belas, sakey tan a produkto, ya say rason tayo et ta pian wala so niluto tayo. Say sabon, pampesat. Say sira, ta pian wala so nipangan tayo. Say ballpen, say rason a akin usaren mo itan, ta pian wala so pansulat. Onla tay serbisyo, pampakapli. Ta pian onsanting so itsura tayo. Mampapesat, pian walay nisulong. Say kumatlo, nampabelang na kiew, pian wala so nitungo. Tan say sampot, nampagaway yurungan, ta pian wala so nausar tayon irungan. No araratan so ebat yo, tipakan yoy sarili yo, ta duga so ebat yo. Say gabay ti babaga itan, baleg la so kakabatan mo ed sayan aaralen. Natan, ogogaw, gabay ko ya imanoen yo iray ritrato. Nengnengen so ritrato. Atanay so ritrato ed supermarket. Akaonla ki lad tindaan? Antak say ebat yo, on. Akakar ki lad saray mall, anto? Dia ed tindaan. Natan, anto so maslak mon nanengneng ed tindaan? Sigurado ak amayamay so nibaga yo, anto? Wadtan iray kakanen, wadtan iray agagamil, tan arum ni ran bengatla. Natan, ogogaw, antoy gabay ton ibabaga tay tindaan? Say tindaan so pasen a lalaen tayo no walay nakaukolan tayon saliwen. No walay gabay mon saliwen, say laen yo dia ed tindaan. No atan so ebat mo, duga. Natan, ditan ed tindaan, ogogaw, wala iray nandoroma so produkto tan serbisyo ya nanengneng ditan. Walay manlalako, walay sumasaliw. Atalusan yo tan, ogogaw? Wala ray produkton ilalako da, tan wala met so serbisyon iiter da ed saray sumasaliw. Gabay kon basaen ed sikayo iyay manontombok ya balikas. Basaen so sitwasyon tan ebatan so manontombok iran tepet. Gawaen iya ed dilin papel. Say onaan ya sitwasyon, angaliw si nanay tan si anak to ya prutas tan pisipising ed tindaan. Tandaan yo tay onaan ya sitwasyon, ta naani, wala so tepet kod sikayo. Say kumadwa, say ogaw ya laki et mampapakatli ed barbero. Say kumatlo, say sumasaliw et babasaen to so impormasyon na label na tambal. Natan, onla ti lad saray tepet ko. Say onaan ya tepet, siopa iray angaliw na prutas tan pisipising? Anto ebat yo? Say angaliw et si nanay tan si anak. Atan so ebat yo, ogogaw? Duga. Say kumadwa ya tepet, akin et angaliw ira iya? Say ebat, pian walay naakan da o walay kanen da. Atalusan yo? Say onsublay ya tepet, antoy tawag ed toon mangasaliw na produkto para ed dilin laman to? Antoy tawag ed satan, ogogaw ey? Sige pa, sarag yon i-comment so ebat yo ditan ed comment box section na ayan live stream. Say ebat, saray sumasaliw. Say tepet ko, anto so gabay ton ibabaga tan so balikas ya sumasaliw? Say sumasaliw et sakey ya totoon mansasaliw na produkto o manuusar na serbisyo para ed nakaukolan to. Tatawagen iyan consumer. Sumasaliw, odino tatawagey consumer. Atalusan yo, ogogaw? Say onsublay ya tepet, anta yo, ogogaw, ya sika tan siak et tatawagen tayon sumasaliw o consumer. Antoy tawag ed sikatayo no sikatoy mangasaliw? Consumer o mo so masaliw. Malinew? Say onsublay, Antayo, ogogaw, ya sika tan siak et tatawagen a consumer odino so masaliw. Malinew tan, ogogaw? Nia ira so alimbawa na produkto. Wadtan so saray kakanen, saray uusaren tayo ed panlinis ed laman tayo, tan saray isusulong tayo ya kawes, tan saray gadget ya uusaren tayo o appliances diad abung. Say tawag ed saratan et produkto. Say kumadwa, antoy apinabangan na ogaw ya nampakatli ed saman so binasa ya sitwasyon? Aman so tatawagey serbisyo. Serbisyo, kuanyo pa? Maabig. Natan, siopa so akapangiter iyan serbisyo ed sikato, base o onung ed saman so binasa yo ya sitwasyon? Say ebat, aman so barbero, aman so mankakatli. Natan, say tepet kod sikayo, gabay ko ya nengnengen iray litrato, aya ira so mangipapanengneng tan mangiiter na serbisyo parad pankaukolan tayo, sarag mon ngaranan ira raya? Say onaan, nengneng yo pa tan ay? Atan et mangiiter na serbisyo ed saman so ogaw. Mampapalinis na ngipen to o mampapabagot na ngipen to. Say tawag ed satan so toon mangiiter na serbisyo to et dentista. Ayay kumadwa, walay siserbisyoan ton laki, kakatlian to. Say tawag ed satan, barbero. Tan ayay so driver. Sakey ya mangiter na serbisyo, ta pian iyakar to kad laen mo. Araratan so tatawagey serbisyo. Serbisyo, kuanyo pa? Natan. Say onsublay, akin et binasa na sumasaliw so label na tambal? Manepeg ya basaen tayo so label na tambal antis tayon saliwen? No on so kukuan mo, duga. Antayo ya no babasaen tayo so saray label na tambal, say gabay to ibabaga tan, gabay tayon laen so impormasyon. Akin ey? Ta pian napaliisan tayoy peligro odino walay anta tayo ed saman so produkto ya sasaliwen tayo. Malinew? Say onsublay, antoy tawag ed sayan impormasyon? Wala ray tawag ed satan impormasyon. Say tawag ed satan et impormasyon para ed abig na laman tayo. Manepeg ya amtaen tayo iraman, ta pian napaliisan tayo so peligro. Alilig toy no bilbilang samal et amo binasa, samo nalmon ininom, narisgo tayo. Katon importante so impormasyon ta pian anta tayo so gawaen tayo. Malinew? Say onsublay, gabay ko ya idalatdat ed sikayo so say abig na laman na sumasaliw o tatawagen ya consumer's health. Antoy gabay ton ibabaga itan so consumer's health? Say abig laman na sumasaliw o tatawagey consumer health et ontutukoy iya ed desisyon na gagawaen nipaakar ed pansaliw na produkto, panusar na impormasyon ed abig laman, tan serbisyon walay epekto ed kalusogan tayo. Malinew tan ogogaw? Say onsublay, anto iray sangkap na abig na laman na saray sumasaliw? Nia iray, say unaan, impormasyon ed kalusogan. No mangasaliw tayo ray produkto, tandaan yo ya nepeg tayon amtaen so impormasyon para ed abig na laman tayo. Say kuanto tanay, aya so ontutukoy ed impormasyon o datos ya nenengnengen ed media, doktor, health workers, tan saray ahensya na pankalusogan. Nengneng yo pa tanay so poster, wala ra tan so impormasyon ya naala yo no panon toy gawaen yo, ta pian naalwaran tayo so saray peligro. Say onsublay, produktong pankalusogan. Atan et ontutukoy ed saray produkton ginawa pian naalwaran so kalusogan tan napaabig so saray sakit. Wala ray produkton manepeg ya saliwen tayo, araman so nikana tayo ta pian arawi tayo ed sakit. Ara tayoy masustansian kakanen, tan saray usaren tayoy panaglinis ed laman. Malinew? Say onsublay, serbisyon pankalusogan. Antoy gabay toy ibabaga tan ogogaw ey? Aya so ontutukoy ed serbisyon agawa o iiter pian napamaong so bilay tan abig laman. Wala ra so lalaen tayon hospital, wala ray luluganan tayo, araratan so mangiiter na serbisyon pankalusogan. Maalwar tayo no onya ra so sitwasyon natan, walay COVID, nepeg ya paabigen tayo so laman tayo. Akey mapaga ta wala iray mangiiter na serbisyon pankalusogan. Say onsublay, antayo ogogaw, gabay kon idalatdat ed sikayo ya inagew-agew tayon mampaparaan no anto so saliwen, no antoy saliwen tayon kakanen, tan agagamil ya usaren. No maminsan, napipilim iray agagamil, ta saraya so gabay mo. Tan no maminsan et anggapo lay pampilian mo, ta saraya so sasaliwen ya ateng mo. Say kuanto tanay, makakanengneng ka met iray patalastas ed TV tan poster ya makakatangguyor no anto so saliwen mo. Say sumasaliw et manuusar na impormasyon, produkto, tan serbisyo ya importante para ed abig laman. Say nibagak ed satan ogogaw, say paliwawak, ag tayo basta-basta manisia ed patalastas labat, no ag ingen nengnengen tayo so detalye ya impormasyon, ta pian naalagaan tayo so abig laman tayo. Malinew? Say impormasyon para ed abig laman et naala ed nandoroman panlalapuan ed komunidad. Walay duaran panlalapuan ya impormasyon, say duga tan aliwa. No bilbilang gabay yon naala so dugan impormasyon, mantepet kay saray totoon napantiwalaan. Say dugan impormasyon et aman so pakanengnengan na katuaan. Malinew tan ogogaw? Komon atalusan yo so paliwawak. Natan, siguro, sarag ti lan ebatan iyay ontombok ya gagawaen tayo. Akatarya ki la? Say gawaen yo ogogaw, pilien so letra na dugan kabaliksan ed kada balikas, gawaen iya ed dilin papel. Say onaan, toon sumasaliw na produkto odino minabang ed serbisyo? A, serbisyo para ed abig laman. B, sumasaliw o consumer. C, abig laman na saray sumasaliw. Say ebat? Letter B. No letter B ebat mo, maabig. Say kumaduan tepet. Ginawan bengatla pian napaabig iray sakisakit. A. Serbisyo parad abig laman. B. Produkto parad abig laman. C. Abig laman na saray sumasaliw. Antoy ebat? Say ebat et letter B. Produkto para ed abig laman. Makakatumbok kayo, ogogaw? Say kumatlo. Iiter pian napamaong so bilay tan abig laman. A. Serbisyo parad abig laman. B. Produkto parad abig laman. C. Abig laman na saray sumasaliw. Say ebat? Letter A. Serbisyo parad abig laman. Say kumapat, desisyon a gagawaen da iray sumasaliw nipaakar ed pansaliw na produkto, impormasyon para ed abig laman, tan serbisyo. A. Serbisyo para abig laman. B. Produkto parad abig laman. C. Abig laman na saray sumasaliw. Antoy ebat yo, ogogaw? Letter C. No letter C ebat yo, duga. Say sampot, say kumalima, datos tan impormasyon ya naala ed media, doktor, health workers, tan ahensya para ed abig laman. A. Parad impormasyon. B. Parad produkto. C. Para ed serbisyo. Antoy ebat yo? Say ebat? Letter A, parad impormasyon. Kumusta, ogogaw? Akarakel kayo? No bilbilang et napepelsan kay saya, nibagak ed sikayo ya sarag yon pindoten so play tan pause no babantayan yo ya so video lesson. Natan, onla ti la ed say parte na module yo, say nunoten. Say gawaen yo, ogogaw, pilien so balikas ed kahon a mankumpleto ed graphic organizer, gawaen iya ed dilin papel. Itdan ta kay pigaran segundo ta gawaen yo itan. Kumusta? Asumpal ki la? Oras la ya ebatan ti la. Say abig laman na sumasaliw, walad tay talora ya kahon, impormasyon, produkto, tan serbisyo. Araman so wamad kahon, araman so akasulat ed ambalanga, say gatas, libro, tinapay, health workers, telebisyon, idatak yo tan ed kada numero. Oman so ginawa yo? Oras la ya ebatan ti la. Say libro et walad impormasyon, mangiiter tan na kakabatan. Say gatas, atan et alimbaway produkto. Say tinapay, sakey met tan ya produkto. Say health center, mangiiter tan ya serbisyo. Tan say telebisyon, atan so mangibabagay impormasyon ed karakelan. Kumusta? Ontan so ebat yo? No ontan so ebat yo, say gabay to ibabaga itan, atalusan yo la so inaral yo ed sayan oras. Maliket ak ya makatumbok kayo. No bilang et aliwan ontan so ebat yo, ag kayo mapaga, ta sarag yon pawilen iya tan pasalen so ayan aaralen. Diad parte na module yo, motekteken, say kuanto tanay, say sumasaliw o consumer et manuusar na impormasyon, produkto, tan serbisyo ya importante para ed abig laman. Tandaan yo, ogogaw, Mo tektekten tayo ya say consumer health et desisyon a gagawaen nipaakar ed pansaliw na produkto. Manepeg ya gawaen tayo itan so manunot ya maong no antoy saliwen tayo, ta pian ag tayo narisgo. Say isipen tayon lanang say kamaungan ya abig laman tayo. Natan, diad payamanen, say gawaen yo, tukoyen iray walad ritrato, isulat so I parad impormasyon, P parad produkto, tan S parad serbisyo. Gawaen iya ed dilin papel. Itdan ta kayo pigaran segundo, ta gawaen yo lamet iya. Oras la ya ipetek tayo so ginawa yo. Amay unaan, restaurant, atan et S, mangiiter ta na serbisyo. Atay sabon, sakey ta na produkto. Atan so toothpaste, gagamiten tayon pantogigi, tatawagey produkto. Tan aman so doktor, tatambalen to may ogaw, mangiiter na serbisyo. Tan say sampot, atan so babasaen, atan et mangiiter na impormasyon. Malinew lad sikayo tan, ogogaw? Komon malinew lad sikayo, no bilang et ag yo natatalusan, sarag yon tepeten ed saray bumabangat yo. Ta pian naigiyad da kayo no anto so gabay to ibabaga iya so aaralen tayo. Natan, onla ti la ed sukaten so inaral. Say gawaen yo, ogogaw, isumpal so balikas pian naipiguram so sumasaliw. Wala so limaran puntos ya iter kod sikayo no nagawaan yo so pansulat na balikas. O, tandaan yo, ogogaw, manggawa kayoy balikas. Suldungan yo tanay, so wadtan ay, saray sumasaliw et suldungan yo. Ag yo lilingwanan so manusar na aray tuldok tan aray baleg ya letra no ompisa na sentence. No sampot na aman so balikas, kargaan yo na tuldok. Malinew tan, ogogaw? Ta pian nagawaan yo maayos iya, wala so rubrics ya pangigiyaan yo. Nitan so rubrics, paki-screenshot yo, ta pian anta yo so pakapuntosan yo. Say onsublay, say arum nin gagawaen. Say gawaen tayo, manggawa kayoy TikTok video odino mandrawing ya ipipiguray kabaliksan na saray sumasaliw. Walay rubrics ditan ay pangigiyaan yo, ta pian natumbok yo, ta pian wala so baleg a puntos ya naala yo. Aya et sarag yon ipawit ed siak dia ed Messenger ko o Facebook, iratay output yo diad Cipriano L. Arenas III. Odino diad saray bumabangat yo ed eskwilaan, ipasa yo labat tan so output yo. Malinew? No bilbilang et wala ray komento yo o mungkahi parad saya so video lesson tayo, sarag yo ak ya kontaken ed number ko ya 099-8989-9261. Odino sarag yoy man-email ed cipriano.arenas@deped.gov.ph. Diad ontumbok lamet ya panenengneng tayo, siak si Cipriano L. Arenas III, kaiba yo ya mangigiya diad panebat na module yo. Baleg a salamat ed sikayon amin. Paalam! Philippines. Hello, Region 1. Aloha, San Carlinian learners. Airing live from the Mango Bamboo Capital of the Philippines, San Carlos City. You're tuning in to CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner, where passion is the key. Learning paves the way. With our division mantra, developing creativity, maximizing versatility. This is your CCN Broadcast Center. CCN Broadcast Center, a virtual home of every SDO SCC learner.